Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan kuliah Zuhur Masjid Khalid, yang mana pada setiap ini hari Khamis kita akan membicarakan dan mengadakan ini pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, yang merupakan kitab dalam madhab Al-Imam Syafi'i dalam ilmu fiqh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati sesi ini dan Allah membukakan bagi kita semua insya-Allah kefahaman dalam agama dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab Umdatus Salik kita telah sampai kepada akhir bab jenazah, yang mana penulis yakni akan membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan takziah. Apa ini yang dimaksudkan ini dengan perkataan yang takziah. Maka kita biasa mendengar perkataan ini, apa yang dimaksudkan dengan takziah. Biasa apabila berlaku kematian, kita akan pergi kepada ahli keluarga yang mati, dan kita akan mengatakan beberapa perkataan-perkataan yang akan meredakan keadaannya. Jadi biasanya ahli keluarga ini dalam keadaan sedih, salah seorang daripada ahli keluarga mereka telah meninggal dunia, maka biasa kita datang kepada mereka, kita mengatakan insya-Allah Allah SWT akan memberikan ganjaran yang ini atas kesabaran yang ini satu orang apabila yang ini berlaku ini ujian daripada Allah SWT. Maka dalam segi bahasa ini dimasukkan dengan takziah. Jadi takziah ini adalah kata-kata yang meredakan keadaan seseorang yang baru kehilangan saudaranya ataupun kawan rapatnya yang telah meninggal dunia. Maka di dalam Islam kita ada hukum ahkam yang bersekongkol dengan takziah. Maka Islam mengajarkan kepada kita apa yang perlu kita melakukan apabila berlaku kematian dan sebagainya. Mungkin ini saya mulakan dengan membicarakan sebuah hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang mana Nabi SAW mengatakan, ma min muslimin yu'azzi akhahu bi musibatihi illa kasahu Allahu min hulalil karamati yaumal qiyamah. Ini hadis diriwayatkan oleh Ibn Majah dan Baihaqi afwan. Nabi SAW mengatakan tidak adalah seorang muslim yang melakukan takziah, yang memberikan takziah kepada saudara Islamnya, kecuali Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya perhiasan-perhiasan yang dipakai pada hari kiamat. Jadi ini merupakan salah satu ibadah bagi seorang muslim untuk kita melakukan takziah. Sekarang kita akan kembali kepada kitab. Kita lihat penulis pertama sekali mengatakan yundabu ta'ziyatu kulli aqaribil mayyit. Hukumnya adalah mandub, sunnah. Mandub di sini maksudnya dalam bahasa kita mengatakan ia adalah sunnah. Disunatkan kita melakukan takziah. Seperti mana kita mengatakan berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada aqaribil mait, ahli keluarga si mati. Jadi si mati meninggal dunia, meninggalkan ahli keluarganya yang sedang sedih atas kematiannya, maka disunatkan kita memberikan takziah kepada mereka. Illa syabatal ajnabiyah, melainkan kalau sekiranya ahli keluarganya itu seorang wanita muda. Wanita muda, tidak disunatkan kita sebagai lelaki ajnabi yang tidak ada hubungan mahram dengannya, untuk kita memberikan takziah kepadanya, sebab ini boleh menimbulkan fitnah. Boleh menimbulkan fitnah. Maka penulis mengatakan minal mauti ila salasati ayyamin takriban ba'da dafn. Jadi berapa lama kita akan kita disunatkan untuk kita memberikan takziah ini? Maka beliau mengatakan daripada hari mati, disebabkan berlakunya kematian, dan 3 hari, dan mulanya adalah selepas kita menanamkan si mati. Selepas kita menanamkan si mati, maka 3 hari itu bermula selepas menanam si mati. Apa yang kita kenali sebagai
sebagai yang ini dafn. Jadi disunatkan kita memberikan takziah bukan saja pada hari kematian, akan tetapi 3 hari yang ini selepas yang ini, 3 hari yang ini selepas yang ini kematian. Maka di sini adalah pendapat ini Al-Imam Ibn Hajar. Ini bagi mereka yang mengikuti pengajian ini, mungkin antum boleh tulis ini. Penulis yakni kitab Umdatus Salik seperti mana dalam kitab Zubat juga, yakni mereka berpegang kepada seperti mana disebutkan yakni oleh Syekh ini Ibn Hajar. Ini Syekh Ibn Hajar juga yakni mengikut ini kepada pendapat ini disebutkan oleh Ibn Naqib Al-Masri, iaitu 3 hari bermula selepas dafn dan bukan selepas kematian. 3 hari itu bermula yakni selepas dafn, yakni selepas kita menanamkan mayat. Ada pendapat mengatakan selepas kematian, iaitu 3 hari itu bermula. Wa yukrahul julusu laha, yakni makruh yakni kita berkumpul dan kita duduk hanya senya yakni untuk melakukan takziah. Misalnya satu orang ini dia melakukan iklan, dia mengatakan barang siapa yang nak memberikan takziah kepada ahli keluarga fulan bin fulan, maka kita telah mengkhususkan majlis takziah yang akan diadakan di tempat ini pada waktu ini. Maka ini hukumnya adalah makruh, yakni berlawanan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebab ini tidak dilakukan ini pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Selepas itu beliau mengatakan, falau kana ghaiban faqadima ba'da muddatin azzahu. Kalau satu orang itu musafir, yakni pada hari kematian dia tidak ada, hari-hari yang 3 hari takziah pun dia tidak ada sebab dia musafir. Tapi selepas ini dia kembali kepada safar, dibolehkan, disunatkan baginya untuk memberikan takziah kepada ahli keluarga si mati. Dan orang mungkin menanyakan apa yang perlu seseorang itu melafazkan kalau sekiranya dia nak memberikan takziah. Maka di sini kita telah masuk ini kepada makna ini dalam segi istilah. Maka makna dalam segi istilah, bila kita mengatakan takziah adalah perintah yakni untuk seseorang itu bersabar atas yakni musibah, dan dengan membaca yakni doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana kita lihat ini dalam kitab ini Umdah. Maka penulis ini mengatakan, wa yaqulu fi ta'ziyatil muslim bil muslim, yakni takziah di antara seorang muslim dengan orang Islam ini yang lain. A'zamallahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara limayyitika, yakni kita mendoakan yakni kepadanya Allah Subhanahu wa taala membesarkan yakni pahalanya dan membaiki yakni keadaannya dalam takziah, dan mengampunkan dosa yang ini si mati. Kenapa ini kita mengatakan mudah-mudahan Allah yang ini membesarkan ini pahala? Sebab bila kita bersabar, dan kematian ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan tiap-tiap ujian apabila yang ini seorang muslim yang ini bersabar, maka Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan pahalanya. Lebih besar ini musibah, maka lebih banyak pahala kalau sekiranya seseorang itu bersabar. Maka ini yang kita ucapkan yakni kepada orang yakni yang baru yakni kehilangan seseorang yang telah meninggal dunia. Daripada kesilapan ramai daripada jemaah kita, yakni mereka tidak mengetahui apa yakni yang nak dilafazkan yakni kepada ahli keluarga si mati. Dan kita sampai hari ini kita ada orang yakni mengatakan seperti mana orang yang bukan Islam ini mengatakan I'm sorry, I offer yakni my condolences. Yakni kadang-kadang ada orang mengatakan sedemikian. Dia mengatakan ini I'm sorry. Ini adalah perkara yang tidak ada kena-mengena ini dengan Islam. Yakni kalau kita menanyakan soalan, kita ni ucap ini maaf ini untuk apa? Adakah yang ini kesalahan kita, si mati yang ini telah ini meninggal dunia? Maka kalau sekiranya si mati meninggal dunia disebabkan yang ini kesilapan yang ini seseorang lain ini misalan, maka dia mengatakan sedemikian. Tetapi apa yang kita faham daripada adat ini orang barat ini, mereka menggunakan ini perkataan ini I'm sorry. Maka ini tidak ada kena-mengena dengan agama. Tetapi kalau sekiranya orang yang meninggal itu bukan Islam, tidak ada masalah. Ini kita ikut kepada cara mereka. Kita mengatakan ini I'm sorry, I offer my condolences. Ini seperti mana akan disebutkan nanti oleh ini penulis. Nanti saya akan terangkan lagi sikit. Tetapi sebagai seorang muslim, apa yang saya ingin mengatakan, sebagai seorang muslim, kalau ahli keluarga
yakni seseorang itu meninggal dunia, maka kita sekurang-kurangnya kita menghafal ini doa ini. Kita menghafal doa ini, a'zamallahu ajrak. Ada orang ini misalnya dia short form saja, dia a'zamallahu ajrak, full stop. Yang ni pun tak apa. Sekurang-kurangnya yang ni kita mendoakan ini bagi ahli keluarga. Jadi yang penting sekali adalah kita mendoakan. Takziah ya jemaah. Takziah adalah mendoakan. Ada orang yang mengatakan sabarlah, sabar. Ini ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini termasuk daripada makna takziah, tetapi makna takziah dalam segi bahasa. Makna takziah dalam segi bahasa seperti mana kita mengatakan dia adalah apa kita mengatakan yakni perintah ini untuk kita bersabar atas musibah, dan kita ingat bahawasanya ini adalah takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang lebih baik adalah kita mendoakan. Jadi parti yang ini bagi makna daripada takziah dalam Islam adalah doa. Kita mendoakan agar Allah yang ini memperbanyakkan pahalanya, dan Allah perbaiki yang ini keadaannya, dan Allah mengampunkan dosa yang ini si mati. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa fil muslim bil kafir. Wa fil muslim bil kafir. Jadi dia mengatakan a'zamallahu ajraka wa ahsana azaka. Yani ini adalah kalau sekiranya seorang yakni muslim memberikan yakni takziah yakni kepada orang yakni yang bukan muslim. Jadi kita lihat yakni ini adalah daripada yakni doa, akan tetapi dia tidak menyebutkan mudah-mudahan Allah yakni mengampunkan yakni dosa si mati kamu. Kalau sekiranya yakni orang yang meninggal dunia itu adalah orang yang bukan Islam, maka seperti mana kita mengetahui kita tidak boleh yakni mendoakan Allah yakni mengampunkan dosa yakni si mati. Tidak dibolehkan kita mendoakan yakni Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa yakni si mati. Dan wafil kafiri bil muslim. Dan kalau sekiranya yakni orang yang bukan Islam nak memberikan takziah, boleh dia mengatakan seperti ahsanallahu azaka wa ghafara limayyitika. Yakni dia mengatakan Allah yakni perbaiki keadaan yakni takziah kamu dan keadaan kamu, dan Allah mengampunkan yakni dosa yakni si mati kamu. Yakni kalau sekiranya seorang yang bukan Islam ini mendoakan, maka tidak ada masalah tidak ada masalah di dalamnya. Tetapi seperti mana kita mengetahui doa daripada orang yang bukan Islam, yakni tidak dikirakan sebagai doa, tetapi boleh mereka melakukan ini sedemikian. Dan kalau sekiranya orang yang bukan Islam dengan orang yang bukan Islam, dia mengatakan wa fil kafiri bil kafir akhlafallahu alayka wala naqsa adadak. Yakni dia mengatakan mudah-mudahan yakni Allah Subhanahu Wa Taala menggantikan ini sesuatu ini yang lebih baik, dan Allah ini tidak mengurangkan jumlah yakni kamu. Dan diniatkan jumlah ini di sini adalah jumlah ini bagi jizyah. Sebab ini kalau seorang yang bukan Islam yang apabila dia berada dalam negeri yang Islam, maka mereka diwajibkan ini untuk membayar jizyah. Maka kita sebagai seorang muslim ini kita menganggap ini doa seperti ini, apa yang diucapkan adalah yang ini memperbanyakkan yang ini jizyah, dan bukan yang ini memperbanyakkan bilangan. Dan ini adalah daripada tafsiran para yakni ulama kita menerangkan kepada kita bahawasanya mereka boleh mendoakan dengan doa yang ini sedemikian. Ini kita lihat ini pada zaman yang ini dahulu, apabila umat Islam ada yang ini khilafah dan orang bukan Islam ini hidup dalam negeri Islam, mereka membayar jizyah dan umat Islam menjaga mereka dan sebagainya, maka hukum mahkam ini yang ini bersangkut paut ini kepada keadaan itu. Tetapi zaman sekarang seperti mana saya mengatakan, yang ini hukumnya berbeza. Kita yang ini orang Islam hidup ini di negeri yang ini orang ini yang bukan Islam, dan apabila mereka meninggal dunia, mungkin ada orang yang ini menanyakan apa perlu yang ini kita melafazkan ini kepada mereka. Maka tidak ada masalah seperti mana saya mengatakan kita melafazkan apa yang mereka melafazkan, seperti mana mereka mengatakan I send my condolences. Condolence ini dalam segi bahasa maksudnya takziah. Jadi seperti mana Syekh ini mengatakan di sini, memberikan takziah kepada mereka. Maka tidak ada masalah bagi seorang Muslim memberikan takziah kepada orang yang bukan Islam. Jadi kalau sekiranya jiran kita yang bukan Islam, ahli keluarganya meninggal dunia, maka kita memberikan takziah kepada mereka. Tetapi kita tidak mengatakan yang ini mudah-mudahan Allah mengampunkan ini dosa si mati kamu. Kita tidak mengatakan sedemikian. Tetapi tidak ada masalah dengan kita mengatakan I send my condolences. Apa yang ini masalahnya? Ataupun kita mengatakan I'm sorry, sebab mereka juga menggunakan ini istilah ini I'm sorry. Yang ini kita mengatakan I'm sorry, I send any my
my condolences, be patient, sometimes these things happen and all this. Jadi kita berbicara dengan mereka dengan perbicaraan yang dapat meredakan kesedihan mereka. Ini yang dimaksudkan dengan memberikan takziah kepada orang yang bukan Islam. Jadi kita kena tahu takziah kepada orang Islam ini kita mendoakan, kita mengatakan a'tamallah ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara limayyitikum. Allah memberikan melipat gandakan pahala kamu atas musibah kamu, dan Allah Subhanahu wa taala membaiki keadaan dan takziah kamu dan mengampunkan dosa si mati. Tetapi bagi orang yang bukan Islam kita mengatakan kepada mereka mudah-mudahan kamu mendapatkan takziah yang baik dan dapat meredakan keadaan kamu, seperti mana kita mengatakan. Selepas itu penulis mengatakan wal buka qabla al maut jaizun, dan menangis sebelum mati hukumnya adalah jaiz. Jaiz ini dalam bahasa kita panggil harus. Ini maksudnya dibolehkan. Wa ba'dahu khilaful aula, tetapi nangis selepas mati maka hukumnya khilaful aula. Khilaful aula maksudnya adalah tinggalkannya lebih baik, meninggalkannya adalah lebih baik. Maka dia membawa semakna dengan makruh, cuma ada beza sedikit. Khilaful aula maksudnya meninggalkannya adalah lebih baik. Wa yahrumu nadbu wa niyahatu wa latmu wa syaqqu thawbi wa nashru sya'r. Ini semua adalah daripada adat kaum jahiliyah berkenaan dengan kalau sekiranya seorang meninggal dunia, ahli keluarga pekik dan mengoyakkan baju dan meratap. Ini yang dimaksudkan an-nadbu wan niyaha. Al-latm dia sepak muka, mengoyakkan baju, syaqqu thawb wa nashru sya'r, dan melaungkan syair bagi kita mengatakan menunjukkan ketidakpuas dengan apa yang berlaku kepada si mati, dan syair yang membawa kepada makna dendam atas orang yang menyebabkan kematian dan sebagainya. Maka ini semua adalah daripada perkara yang diharamkan di dalam Islam, sebab ini semua adalah daripada amalan jahiliyah. Selepas itu penulis mengatakan wa yundabu li aqaribil mayit al-bu'ada wa jiranihi an yuslihu ta'aman, dan disunatkan bagi ahli keluarga si mati yang jauh daripada si mati, maksudnya di sini adalah jauh dalam segi ikatan mereka di dalam kerabat, dan juga jiran-jiran si mati untuk membuat makanan bagi mereka. Sebab biasanya ahli keluarga yang dekat apabila berlaku kematian, mereka disebabkan kesedihan mereka mereka tak ada mood pun nak masak. Betul ke tidak? Ini kebiasaan. Siapa yang mungkin yang nak masak, lebih-lebih lagi kalau sekiranya kematian itu datang dengan tiba-tiba. Jadi disunatkan bagi jiran dan juga ahli keluarga yang lain yang tidak begitu terkesan dengan kesedihan dan sebagainya, mereka masak dan mereka memberikan makanan. Ini berdasarkan dengan peristiwa Ja'far bin Abi Talib. Apabila beliau meninggal dunia, ahli keluarganya sedih, maka Nabi SAW mengatakan isna'u li ahli Ja'far ta'aman, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, masakkan bagi keluarga Ja'far makanan, disebabkan mereka berada di dalam kesedihan. Dan beliau mengatakan ayuslihu ta'aman li ahli al-mayyit al-aqrabin, al-aqrabin maksudnya ahli keluarga si mati yang dekat kepadanya. Yakfihim yaumahum wa lailatahum, cukup hanya memberikan makanan kepada mereka pada hari kematian dan malam tersebut. Wa yulihu alaihim liyakulu, dan disunatkan kita menggalakkan mereka untuk makan, sebab biasanya mereka tidak ada selera untuk makan. Wa ma yaf'aluhu ahlul mayyit min islahi ta'amin wa jam'in nasi alaihi bid'atun ghairu hasanah. Akan tetapi penulis akhir sekali mengatakan daripada kesilapan yang boleh berlaku dalam perkara ini adalah ahli keluarga si mati, apa mereka mengatakan, apa mereka buat adalah mereka mengkhususkan seperti walimah apabila berlaku kematian. Mereka mengkhususkan tempat, mengkhususkan masa, dan belanja makanan untuk mengajak jemput orang lain untuk berkumpul apabila berlaku kematian.
kematian. Maka ini adalah perkara yang bercanggah dengan sunnah. Sebab ini penulis ini mengatakan bid'atun ghairu hasanah. Maka di sini perlu kita faham, tidak disunatkan bagi kita untuk pertama sekali seperti mana kita mengatakan mengkhususkan tempat untuk dilakukan takziah. Yakni kita memberikan iklan, kita mengatakan barang siapa yang nak memberikan takziah kepada keluarga saya, maka kita akan berada di tempat ini dan bolehlah datang untuk memberikan takziah. Maka ini adalah perkara yang makruh, seperti mana kita mengatakan. Perkara yang kedua adalah berkenaan dengan meratap dan mengoyak baju dan menyepak dan tidak redha dengan takdir dan memekik dan menangis dengan kuat. Ini semua adalah perkara yang diharamkan, seperti mana kita mengatakan. Dan yang akhir sekali, penulis ini membicarakan berkenaan dengan mengkhususkan tempat untuk diadakan makanan bagi jamaah yang lain apabila berlaku kematian. Maka ini juga adalah daripada perkara yang dianggap sebagai bid'ah. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yang mana beliau mengatakan daripada Jarir bin Abdullah, sahabat Nabi SAW, ini qal kunna na'uddu al-ijtima' ila ahli al-mayyit wa sun'ihim at-ta'am minan niyahah. Jadi mereka mengatakan daripada makna meratap, kami sahabat Nabi SAW ini menganggap mengkhususkan tempat dan masak untuk jamaah apabila berlaku kematian, ini adalah daripada makna meratap. Maka perlu untuk kita elakkan daripada perbuatan ini. Maka ini berbeza dengan mengadakan majlis bacaan bagi si mati yang biasa kita melakukan tahlil dan sebagainya. Sebab ini maksud daripada melakukan tahlil adalah untuk kita mendoakan si mati. Maka di dalamnya tidak ada masalah kalau sekiranya kita berkumpul untuk mendoakan. Di sini beza untuk kita berkumpul hanya saja untuk makanan. Maka ini adalah perkara yang berbeza. Harap kita dapat memahami perbezaannya. Maka insya-Allah kita berhenti di sini, dan pada minggu yang akan datang kita akan masuk kepada bab zakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.